Servisu sekretu ukranianu hateten kaptura ona prinsipál aliadu Putin nian. Iha tersa semana ne'e, Servisu Seguransa Ukránia nian hateten sira kaptura ona polítiku pró-Rúsia Viktor Medvedchuk hanesan aliadu no influénsia ne'ebé besik liu Prezidente Putin iha Ukránia. Antes ne'e, Prezidente Volodymyr Zelensky publika ona Medvedchuk nia fotografia ne'ebé hatudu nia kolen tanba liman rua kesi metin, hodi dehan mós katak Putin mak sai hanesan aman sarani ba ninia oan-feto. Aleinde ne'e, iha fulan Fevereiru, Kiev deklara Medvedchuk hanesan líder plataforma opozisaun ba partidu For Life ne'ebé halai sai husi kapturasaun, no iha tinan kotuk autoridade sira loke fila fali kazu traisaun hasoru Medvedchuk. No fulan kotuk, Zelensky mós deklara plataforma opozisaun For Life mak hanesan movimentu opozisaun boot liu iha Ukránia, no partidu polítiku ki'ik sira seluk ne'ebé iha relasaun ho Rúsia hetan ona suspensaun. Iha postu online, servisu seguransa sira afirma bele sai polítiku pró-Rúsia no servisu agresivu ka Estadu durante tinan barak nia laran, no agora bele subar an husi justisa. Movimentu opozisaun ne'e mós uza farda militár Ukránia nian ne'ebé hanesan matadalan ba kamuflar, maibé ne'e bele ajuda duni sira sees husi kastigu, no ba oin traidór Ukránia sira sai hanesan mós ho sira. Xefe servisu sekretu Ivan Bakanov hateten, nia operasaun halo ona operasaun espesiál oioin ne'ebé mak lais no perigozu, atu nune'e bele kaptura Medvedchuk, maibé seidauk iha detallu ne'ebé klaru. No iha momentu ne'ebá portavós Medvedchuk la disponivel kedas hodi fó komentáriu.